Après les copieux menus de fin d'année, les repas simples et légers sont les bienvenus. Laissez-vous tenter par cette soupe repas aux légumes de saison et à la délicieuse touche citronnée. Commençons par couper un demi-chou vert en lanières. Appelé aussi chou de Savoie, ce savoureux légume d'hiver se prête à de nombreuses préparations, comme une soupe repas par exemple. Pour apporter de la consistance au potage, rien de tel que quelques pommes de terre que l'on coupe en dés. Puis, on émince l'ail et l'oignon. Et on termine par le piment. Petit conseil, retirez les graines pour que la soupe ne soit pas trop piquante. Passons à la cuisson. Quand le bouillon de légumes est à ébullition, on y plonge l'ail, l'oignon et les dés de pommes de terre. Et on laisse mijoter à feu doux le temps que les pommes de terre soient bien cuites. Après une vingtaine de minutes, on mixe la soupe, mais pas trop finement. Il peut rester quelques morceaux de pommes de terre qui vont apporter de la texture à la soupe repas. Le moment est venu d'ajouter les lanières de chou vert et un trait de jus de citron. Encore un tour de moulin de poivre noir pour relever le tout, et dès que la soupe est à nouveau à ébullition, on laisse encore mijoter 6 minutes à feu doux. Cela vous laisse le temps d'émincer le persil plat et quelques jeunes oignons pour décorer le potage. N'oubliez pas le piment et pensez aussi à ajouter quelques croûtons pour apporter du croquant. Bon appétit! Découvrez encore plus de délicieuses recettes originales sur notre site. Suivez-nous aussi sur Facebook et Pinterest pour davantage d'inspiration et de conseils.